lavale astub visuaali- ja emotsioonipaneelist ekspertsriist taas Sille Ardel ja kuulutab välja parima sünergia kata. Aasta tantsu auhinnad, parim sünergia, Ian Dance Company, No Ring, No Ringing. Tantsukunsti ja kompositsiooni paneelist meie kõigi lemmik kaunitab. Kaisa Kattai tuleb seda välja kuulutama. Kõige uudsem idee võitja kõlab kohe nüüd. Aastataud tantsuauhinnad. Kõige uudsem idee. Kullokatel studio üksi. Paneeli esindajana Elisa Sirelpuu on teie ette astumas, et öelda kõva häälega välja parima stiilitunnetusega tants tänasel päeval täiskasvanud vanusastas. Ja aasta tantsuabhinnad, parim stiilitunnetus. Ja kuidas ma nüüd seda ütlen? Babuška, babuška, edition. Milline tants oli tänasel päeval kõige võimsama esitusega? Kõige võimsam esitus! Kohe-kohe saame teada, mis tants see oli. Aasta tantsu auhinnad, kõige võimsam esitus, Dance Act tantsustuudio, Babuška Edition! Ning Kaisa Kattai on taas astumas lavale žürii esindajana, et välja kuulutada parima loo jutustaja. Aasta tantsuauhinnad, parim loo jutustamine. JJ Street, sa ju lubasid oska.
aga kuulutame välja aasta tantsu auhindadel parima sünkroonsuse. Ja seda tuleb teile teatavaks tegema Elisa Sirelpuu. Ja aasta tantsu auhinnad, parim sünkroonsus, Dream Studio opadus Julia Kora. Esindajana ja kuulutata välja parimate efektidega tantsu. Aasta tantsu hauhinnad, parimad efektid, Tähtvere tantsukeskus, Seneca efekt. Selline Kaita nagu Kaisa. Peaaegu Kaita lavale tuleb Kaisa ja ütleb parima kompositsiooni auhinna väärilise tantsu, ehk siis parim kompositsioon tänasel õhtul. Aasta tantsu auhinna parim kompositsioon. Dream Studio omal. Asemaga esituse ning avalikuks teeb selle Elisa Sirelpuu ning kuulusta tantsutehnika ja meisterlikkuse paneeli selles ekspertsüriis. Ja aasta tantsu auhinnad kõige kõrgem tehniline tase. Karoliina tantsustuudio Uneven Odds. Aasta auhind on ka tulemas nimelt parim kostüüm ning Sille tuleb seda välja kuulutama. Parima kostüümi Kaita tänasel päeval läheb. Aasta tantsu auhinnas parim kostüüm on Kullo Kande Studio. Ja eriti koreograafidele äärmiselt ihaldusväärne on selline auhind nagu parima koreograafia aasta tantsu auhind. Parim koreograafia ja võitja on! Aasta tantsu auhinnad, parim koreograafia. Ia Dance Company, Norin Norin. Riibane otsusega parima
tehnilise taseme, kõige kõrgema tehnilise tase Oskareid ehk Katjasid läheb välja tervelt kaks. Ehk siis kõrgem tehniline tase üks. Katja on veel välja jagada ja läheb see. Ja astan su auhinnad kõige kõrgem tehniline tase Black and Brownie Hunkies. Emotsiooni nende poolt sisse kord. Viimane välja antav kaunis Katjakene parima rolli tunnetuse eest. Sille taas seda välja kuulutamas, kes on võitja. Aastatantsu auhinnad, parim rolli tunnetus, võimlemisklubi Annika Notre Dame. Ja kompositsiooni paneel ei suutnud piirduda ühe parima koreograafia nimetamisega, ehk siis parim koreograafia tänasel õhtul. Nii, aasta tantsu auhinnad ja tuleb veel üks ja parim koreograafia. Tantsak tantsustuudio Babushka Edis. Tantsutehnika ja meisterlikkuse paneelist saab taas tulla teile teatama järgmist auhinda. Kõige meisterlikum esitus! Kõige meisterlikum esitus! Aasta tantsu auhinnad, kõige meisterlikum esitus. Kullo Kate Studio üksi. Nagu te näete, Chantel Show Brutti papper, viimane, tahaks öelda kohver, aga ümbrik on veel seal. Parim stiili valdamine! Tantsu auhinnad, parim stiili valdamine, JJ Street koori kava. Aasta tantsu auhinnad 2020.